دكتور طرابسي أمينة طبيبة مختصة في أمراض الجلد. Les motifs de consultation les plus fréquents, ça dépend de la saison en fait. كيما دوكا في فصل الصيف كيما كاين الكورونا بيان سور يجوا بزاف على لي كو دو سوليي، لاكني، تساقط الشعر، البقع السوداء، لو ميلازما. ماشي شرط لازم تكون عندك خانه باش يكون عندك سرطان الجلد. لو بلو سوفون il survient de nouveau، c'est-à-dire يقدر يجي في منطقه من الجلد ما تكونش فيها خانه، لازم نحوها. الناس تخاف، كاين بزاف يقولوا لي انا ما نخافش ما نحيش الخانه باسكو كنحي الخانه تولي سرطان. بالعكس او كونترير، كي نحو الخانه في الوقت ونعيروها on fait ce qu'on appelle la nappate, il y a aucun risque. خانه كي تكبر ولا يتبدل اللون تاعها، يكونوا لي ليميت تاعها irrégulière، c'est-à-dire ماشي bien limité، هذه bien sûr c'est un cri d'alarme. Il faut consulter très rapidement. Et les écrans sont obligatoires. يعني واقي الشمس يعني il faut que ça soit un geste réflexe. واش نقدروا نقولوا لكم دراري صغار avant une année interdiction d'exposition solaire avant l'âge de une année. قبل عام ما تدوش ولادكم للبحر ولا ديتوهم تدوهم من 5 للفوق avec ce qu'on appelle un t-shirt anti-UV. كاينين des petites tenues يتباعوا يلبسوهم لي بيبي يحموا كامل الجسم تاعهم من السميشه. Les huiles solaires, oui, la plupart يستعملوا كيما هذا مونوي etc. يقدر بون باش نقول لك يدير سرطان الجلد. Non, pas spécialement, mais il accélère, c'est-à-dire les coups de soleil. C'est les coups de soleil qu'on doit éviter. Le coup de soleil est عبارة عن حريق. وعلى بالك حريق زائد حريق زائد حريق هما بعد الشر les précurseurs d'un cancer de peau dans le vieillage. لهذا نقولهم ما ديروش les huiles solaires sauf en fin d'exposition. كي نبداو نبرونزيو شويه نديروا l'écran بالعقل ومن بعد vers 6 heures de l'après-midi on peut se mettre un petit peu d'huile pour avoir هذاك le teint كي تعرفي الناس كاع تحب هذاك le teint doré. C'est vrai que c'est à la mode, c'est bon pour le moral mais c'est pas bon pour la peau. Contrairement à ce qu'on peut penser, le moustique tigre هذا c'est la femelle qui pique. يعني الأنثى تقرص في الصباح ماشي كيما الناموس العادي اللي موالف يقرصنا في الليل. La piqûre est très douloureuse، توجع بزاف وتحك بزياده، سي تري بروفيجينو. هي الغلطه اللي نديروها وكاع نعملوها ماما انا ودرتها، نحكو. il faut pas gratter parce que كي نحكو نتبلي on va diffuser le venin هذاك تاع لو موستيك. ولا حسينا بهذيك القرصه تاع الناموسه نسيو ما نحكوش، نديرو حاجه ناتوريل مثلا القارص ولا شويه الخل. c'est vrai que ça aide beaucoup pour réduire le prurite. نقصنا بزاف الحكه ولا ما قدرناش وشفنا بليك الحكه بزاف، de préférence il faut consulter. كاين دي كريم apaisantes sur le marché عم يتباعوا هذوك عند صيدليه تقدري تشريها. Bien sûr, ما يقدرش يجيب لك bon انا في الكورونا الناس كاع تخاف le Covid mais il peut pas transmettre le Covid ou une simple infection par exemple bactérienne. Mais c'est des virus bien spécifiques. عندك le paludisme اللي كامل تعرفوا، الملاريا بكري نعيطوا له هذا يتنقل من لانوفال فيميل. عندك هذا زيكا، شيكونغونا، هادو كامل يقدروا يتنقلوا مي ça reste exceptionnel في الجزائر. c'est des climats plutôt tropicaux. ما كانش في الجزائر mais ça reste possible. c'est pour ça اللي لازم نديروا الوقايه كيما نقولوا خير من العلاج. شوفوا بزاف حب الشباب عند الكبار. Alors c'est un problème de santé publique en ce moment. وكيما راكي تقولي يجوا بزاف عند النساء اكثر من عند الرجال على خاطر المشكل هذا هرموني. c'est hormonal. Alors il y a 3 facteurs en général اللي يديروا هذا الحب الشباب تاع الكبر: الهرمونات، القلق et les cosmétiques. والنساء كي تعرفي يحبوا بزاف يديروا لي بوماد كل خطره واش يسيي واش يشوفوا في اليوتيوب يروحوا يسيو في وجههم. وحب الشباب جينيرالمون نديروا دي غوماج نانسيستيو sur les pomades. لا لازم il faut vraiment avoir des soins très doux. نعطوا لهم des soins adaptés à leur visage. En général ça rentre dans l'ordre mais حاجه مزمنه يروح يولي donc la malade تكره شويه mais الحمد لله كي تتبع بالطبع en général ça rentre dans l'ordre. Alors l'épilation laser c'est le geste beauté numéro 1 par excellence le monde. C'est-à-dire la médecine esthétique de cas l'épilation laser c'est le premier motif de consultation. Bien sûr في الجزائر les dernières années
تقدري تقولي بلي كنسا بزاف يديروا لازر. Le laser, الناس بزاف تخافوا. C'est quoi le laser? C'est juste une amplification de la lumière. Ce qu'il faut savoir, c'est que ce n'est pas dangereux. Quand c'est fait, bien sûr, par un dermatologue ou la tabib مختص في هذا الشيء, il faut qu'il ait une formation spéciale. Et لازم يكون laser de bonne qualité, bien sûr, parce qu'il y a plusieurs types de laser. Quand c'est fait dans les règles de l'art, qui amène le dermatologue la séance ou des risques qu'il faut, c'est-à-dire qu'il ne faut pas s'exposer au soleil, etc., il n'y a aucun danger. Les résultats sont spectaculaires. الحين كاين بزاف نسا يجوا ليا pour vraiment une pilosité très fine. وحده كي عندها شعر رقيق يعني هذه حاجه طبيعيه وكامل عندنا. انا dermatologue وما درتش فيه وشي. On n'a pas besoin d'éliminer le petit duvet. Par contre كي يكون عندك شعر خشين ويبان, que ça soit le visage ou la كاع الكور, on peut faire des séances laser اللي vraiment يهنيو المراه من الشعر هذايا. كاين لازر سبيسيال استيتيفيان, كاين لازر سبيسيال تاع طبيب الجلد, كاين لازر تاع جينيراليست. Donc il faut bien se renseigner. يكون طبيب مختص في هذا الشيء. À part ça, il y a aucun risque. تنبع مياه أورياج الصافية من أعالي جبال الألب وتتشبع بكل المعادن والعناصر اللي تخليكم تنساو مخاطر الشمس. للابوراتوار أورياج توفر مستحضرات شمسية لكل بشرة اللي تحتاج حماية قصوى، وقاية من البقع الداكنة، ترطيب للبشرة الدهنية، ولحماية آمنة لأطفالكم. يوصى به من طرف أخصائيي الجلد. يباع في الصيدليات. مع مجموعة باغيسون خذوا أفضل ما في الشمس.